19 zaang nyei Yo^su^waa 330 wuov pin. 19 zaang da'yietv yiemc, norm hoc dauh ninh gorngv, Paaiv bun Si^me^on Fingx nyei buonc ndau. Ndaauv nyei oc. Mingh taux 50 lengh. Maaih deix ndaauv daaih nor, maaih deix haih doqc dorngc, mv baac yie doqc i nzunc dongh nqa'haav nzunc zuqc. Tov meih mbuo longc noic nyei zimh oc. Yie yaac longc noic nyei doqc, meih mbuo yaac longc noic nyei zimh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Da'yietv yiemc, dingc da'nyeic nzunc weic bun nqoi ndau ndortv zuqc Si^me^on Fingx ziux ninh mbuo nyei bung-buonc. Ninh mbuo nzipc nyei buonc yiem Yu^ndaa Fingx nyei deic gu'nyuoz. Da'nyeic yiemc, ninh mbuo duqv nzipc nyei zingh maaih Mbe^e^qe^mbaa, Se^qe^mbaa caux Mo^laa^ndaa. Da'faam yiemc, Haa^saa^su^an, Mbaa^laa, E^sem. Da'feix yiemc, En^to^latv, Mbe^tu^en, Homaa. Da'hmz yiemc, Sitc^lekv, Mbetc^man^kaa^mbokc, Haa^san Susan. Da'luoqc yiemc, Mbetc^le^mbaa^okc caux Saa^lu^hen. Yietc zungv maaih 13 norm zingh caux wuov deix zingh nyei fiuv-laangz. Da'cietv yiemc, maaih Aa^win, Limon, E^te caux Aa^qan. Yietc zungv maaih biei norm zingh caux wuov deix zingh nyei fiuv-laangz. Da'betv yiemc, liemh maaih weih gormx wuov deix zingh nyei yietc zungv fiuv-laangz cuotv mingh taux Mbaa^aa^latv Mbe^e Zingh, se yiem Ne^gepc Deic nyei Laamaa Zingh. Naaiv se Si^me^on Fingx ziux ninh mbuo nyei bung-buonc duqv nzipc nyei buonc. Da'juov yiemc, Si^me^on Fingx nzipc nyei buonc yiem Yu^ndaa Mienh nyei buonc paaiv daaih, weic zuqc Yu^ndaa Fingx duqv nyei buonc gauh jangv ninh mbuo qiemx zuqc longc. Weic naaiv Si^me^on Fingx nzipc nyei buonc cingx daaih yiem Yu^ndaa nyei deic gu'nyuoz. Nzaangc jieqv paaiv bun Se^mbu^lun Fingx nyei buonc ndau. Da'10 yiemc. Dingc da'faam nzunc weic bun nqoi ndau ndortv zuqc Se^mbu^lun Fingx nyei buonc ziux ninh mbuo nyei bung-buonc. Ninh mbuo nzipc nyei buonc ndau nyei gapv-jaaix nzuiz mingh taux Saa^hitv Zingh. 11 yiemc. Gapv-jaaix aengx mingh fai bung maengx jiex taux Maa^le^en Zingh, aengx mingh daaux jienv ndapv Mbe^setv Laangz, ziouc mingh taux Yokv^en, Yokv^ne^am Zingh, dong bung nyei ndoqv. 12 yiemc. Yiem Saa^hitv Zingh gapv-jaaix aengx mingh ganh bung se dong bung huin mingh mba'hnoi cuotv maengx taux Kitc^lotv Taa^mbo Zingh nyei gapv-jaaix. Yiem naaic gapv-jaaix aengx jiex taux Ndaan^mbe^latv Zingh, caengx faaux taux Yaa^fi Mungv. 13 yiemc. Gapv-jaaix yiem naaiv aengx jiex dong bung huin mba'hnoi cuotv maengx mingh taux Gatc Ho^fe Laangz, jiex taux Itc^kaa^sin Zingh mingh taux Lipv^mon Mungv, ziouc ngau hungx jienv Ne^aa Zingh mingh. 14 yiemc. Baqv bung maengx nyei gapv-jaaix ngau daaih taux Han^naa^to Zingh, ziouc setv wuov Lipv^taa^en Horngz. 15 yiemc. Aengx maaih Katc Ndatc Zingh, naaiv Naan^haa^laa Zingh, Simlon Zingh, In^ndaa^laa Zingh caux Mbetc^le^hem Zingh, yietc zungv maaih 12 norm zingh caux wuov deix zingh nyei fiuv-laangz. 16 yiemc. Naaiv deix zingh caux naaiv deix zingh nyei fiuv-laangz benx Se^mbu^lun Fingx ziux ninh mbuo nyei bung-buonc nzipc nyei buonc ndau. Norm nzangc-jieqv paaiv bun I^saa^kaa Fingx nyei buonc ndau. 17 yiemc. Dingc da'feix nzunc weic bun nqoi ndau ndortv zuqc I^saa^kaa Fingx nyei buonc ziux ninh mbuo nyei bung-buonc. 18 yiemc. Ninh mbuo nyei gapv-jaaix maaih Yi^le^en, Ken^su^latv, Sun^min, 19 yiemc, Haa^faa^laa^im, Ipv^yom, Atc^naa, Aa^naa, Haalatv, 20, Lapv^mbi, Ke^si^on, E^mbetc, 21, Lapv^metv, En^gan^min, En^haa^ndaa caux Mbetc^batc^setv, 22, gapv-jaaix mingh daaux jienv Taa^mbo, Saa^haa, Sumaa caux Mbetc^se^metv aengx caengx jienv camx jienv Jor^ndaen Ndaaih. 60, yietc zungv maaih 16 norm zingh caux wuov deix zingh nyei fiuv-laangz. 23, naaiv deix zingh caux zingh nyei fiuv-laangz se I^saa^kaa Fingx ziux ninh mbuo nyei bung-buonc nzipc nyei buonc. Nzaangc jieqv paaiv bun Aa^se Fingx nyei buonc ndau. 24, dingc da'hmz nzunc wuov weic bun nqoi ndau ndortv zuqc Aa^se Fingx nyei buonc ziux ninh mbuo nyei bung-buonc. 25, ziux ninh mbuo gapv jaaix maaih Hen^katv, Haa^li, Mbetc^ten, Akv^sapv, 26, Aa^lam, Mi^lekv, Aa^matv caux Mitv^san, fai bung maengx nyei gapv-jaaix daaux jienv Kaa^men Mbong caux Si^hox^lipv^natv. 27, gapv-jaaix aengx ngau hungx jienv dong bung mingh taux Mbetc^mbaa^so Mungv daaux jienv Se^mbu^lun caux Itc^taa^en Horngz, ziouc mingh baqv bung taux Mbetc^e^metv Mungv caux Ne^i^en Mungv. Aengx mingh baqv bung jiex taux Kaa^mbutc Mungv. 28, gapv-jaaix aengx jiex taux Ebon Zingh, Le^hapc Zingh, Ham^mun Zingh caux Kaa^naa Zingh. Aengx jiex mingh taux Sai^ndorn Domh Mienv Nzuonx Bung. Sai^ndorn Zingh. 29, gapv-jaaix aengx ngau nzuonx hungx jienv Laamaa Zingh, aengx mingh taux weih wuonv nyei zingh, Taalatv. Gapv-jaaix aengx ngau mingh hungx jienv Hosaa Zingh mingh donx wuov koiv. Aengx maaih Maa^haa^lepv, Atc^sipv, 30, U^maa, An^fetv caux Le^hapc, yietc zungv maaih 20 nyeic norm zingh caux wuov deix zingh nyei fiuv-laangz. 31, naaiv deix zingh caux naaiv deix zingh nyei fiuv-laangz benx Aa^se Mienh ziux ninh mbuo nyei bung-buonc nzipc nyei buonc. Nzaangc jieqv paaiv bun Napv^taa^li Fingx nyei ndau, nyei buonc ndau. 32, dingc daaih luoqc nzunc wuov weic bun nqoi ndau ndortv zuqc Napv^taa^li Fingx nyei buonc ziux ninh mbuo nyei bung-buonc. 33, ninh mbuo nyei gapv-jaaix yiem Helepv Pe Mungv, yaac yiem Saa^naa^min Mungv nyei mbaac ong zueiz ndiangx jiex Aa^ndaa mi'aqv, mi'aqv. Ne^gepv Mungv caux Yepv^e^en Mungv mingh taux Lekkim, Lekkum Mungv, mingh setv wuov Jor^ndaen Ndaaih. 34, gapv-jaaix ngau mingh fai bung taux Atc^notv^taa^mbo, yiem naaic jiex mingh taux Hukc^kokc Mungv. Naamh bung nyei gapv-jaaix caux Se^mbu^lun nyei gapv-jaaix gapv jienv fai bung nyei gapv-jaaix caux Aa^se nyei gapv-jaaix gapv jienv Jor^ndaen Ndaaih yiem dong bung. 35, maaih zingh laatc weih wuonv nyei zingh se Si^ndim, Nzi^e, Hammatv, Liketv, Kin^ne^lekv. 37, Kendetv, E^nden, I^e, Haa^so. 38, Yekc^lon, Mikv^ndan, Ekc, E^ho^lin, Lim, Metc, Mbetc, Mbetc^an^tatc caux Mbetc^se^metv. Yietc zungv maaih 19 norm zingh caux naaiv deix zingh nyei fiuv-laangz. 39 yiemc. Naaiv deix zingh caux naaiv deix zingh nyei fiuv-laangz se Napv^taa^li Fingx ziux ninh mbuo nyei bung buonc nzipc nyei buonc. Nor dauh paaiv bun Ndaan Fingx nyei ndau, nyei buonc ndau. 50. Dingc daaih cietv nzunc weic bun nqoi ndau ndortv zuqc Ndaan Fingx ziux ninh mbuo nyei bung buonc. 41. Ninh mbuo nzipc nyei buonc ndau maaih So^laa, Itc^taa^on, In^saa^metv, 42, Saa^an^mbin, Aa^yaa^lon, Itc^laa, 43, Elon, Tim^naa^haa, E^ko^lon, 44, E^te^ken, Gipv^mbe^ton, Mbaa^aa^latv, 45, Yekc^hutc, Mbetc^nie, Mbetc^lakv, Gitv^limon, 46, Me^yam^kon, Lekv^kong, caux yiem Yepv^faa^itv Zingh doix-ngaanc wuov deix ndau. 47. Mv baac Ndaan nyei deic-bung zuqc mienh nzaeng mi'aqv. Ndaan Mienh ziouc mingh mborqv Le^sem Mungv caangv duqv daaih aengx longc nzuqc ndaauv daix nzengc wuov norm zingh nyei mienh yaac bieqc mingh yiem jienv. Ninh mbuo ziouc liepc nguaaz gorn yiem wuov norm zingh, yaac gan ninh mbuo nyei ong-taaix nyei mbuox heuc Ndaan. 48. Naaiv deix zingh caux naaiv deix zingh nyei fiuv-laangz se Ndaan Fingx ziux ninh mbuo nyei bung-buonc nzipc nyei buonc. Paaiv bun Yo^su^waa nyei buonc ndau. 49. I^saa^laa^en Mienh zorqv ndau paaiv bun nqoi liuz, nqa'haav ninh mbuo ziouc paaiv deix ndau bun Nunc nyei dorn, Yo^su^waa, yiem ninh mbuo nyei buonc gu'nyuoz. 50. Ziux Ziouv paaiv nyei waac ninh mbuo zorqv Yo^su^waa tov yiem E^faa^im Mienh nyei mbong-aiv dorngx wuov norm zingh, Timnatv^selaa Zingh, jiu bun ninh, Yo^su^waa. Aengx siang-ceix jiex wuov norm zingh ziouc bieqc mingh yiem jienv. 51. E^le^aa^saa Sai Mienh caux Nunc nyei dorn, Yo^su^waa, caux fingx-fingx I^saa^laa^en Mienh nyei bieiv zeiv yiem Silo Mungv wuic buangh ndopv-liuh nyei gaengh ndaangc, yaac yiem Ziouv nyei nza'hmien dingc maengc mangc weic paaiv ndau bun nqoi. Hnangv naaic ninh mbuo ziouc paaiv ndau bun nqoi nzengc mi'aqv. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv doqc sou nyei mienh. Koi mangc doqc se tov tengx daux gaux, yaac tov longc mbuo nyei qaqv tengx yie chia sẻ oc. Dorngc deix zuqc deix yaac meih mbuo, tov meih mbuo longc noic nyei doqc, longc noic nyei zimh. Ndau wuov mbuo longc noic zimh mbuo yaac duqv aqv. Longc noic nyei lorz mbuo yaac duqv aqv. Se Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo. Tov meih mbuo, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo tengx yie chia sẻ nyei mienh oc.